Dunia dikejutkan dengan pembunuhan pemimpin pasukan Quds Revolusi Islam Iran, Qasem Soleimani, oleh pasukan Amerika di lapangan terbang Baghdad. Amerika menyebut Soleimani sebagai dalang teroris terkemuka dalam pemerintahan Iran. Pembunuhan ini merupakan respon Amerika terhadap serangan demonstrasi terhadap kedutaan besar Amerika di ibu kota Irak, Baghdad. Presiden Amerika, Donald Trump, mengirimkan pesan kepada Iran dengan membunuh Soleimani, yang secara luas dianggap sebagai target utama tunggal dalam pemerintahan Iran, dan otak di belakang dukungan Iran terhadap pengganas antara bangsa. Iran menyebut pembunuhan ini sebagai deklarasi perang, dan World War III, dengan cepat menjadi trending topik di Twitter. Soleimani berasal dari latar belakang biasa dan dilahirkan dalam keluarga miskin di wilayah Kerman Tenggara Iran. Dia mula bekerja ketika usia 13 tahun untuk membantu kehidupan keluarganya. Sebagai seorang pemuda semasa revolusi Iran pada tahun 1979, Soleimani memulakan pendakian jawatan ketenteraan melalui tentara Iran. Beliau dilaporkan hanya menjalani 6 minggu latihan taktikal sebelum melihat pertempuran buat kali pertama di wilayah Azerbaijan. Soleimani muncul ketika Perang Iran-Irak sebagai wira kebangsaan untuk misi yang diketuai beliau di seluruh sempadan Irak. Dikenali sebagai Komander Bayangan Iran, Soleimani menjadi ketua pasukan Quds pada tahun 1998 dan berprofil rendah selama bertahun-tahun. Dalam masa yang sama, beliau memperkuat hubungan Iran dengan Hizbullah di Lebanon, kumpulan Al-Assad Syria dan kumpulan militan Syiah di Irak. Beliau mendapat perhatian selama bertahun-tahun kebelakangan ini apabila muncul bersama pemimpin tertinggi Iran yaitu Ayatollah Ali Khamenei dan pemimpin-pemimpin Syiah yang lain. Di bawah kepimpinan Soleimani, pasukan Quds meluaskan keupayaan lantas menjadi pengaruh penting dalam bidang perisikan, keuangan dan politik di luar sempadan Iran. Menurut Letnan Jenderal Mark Herteling, penganalisis keselamatan, perisikan dan keganasan Amerika, Soleimani berada di medan perang seluruh hidupnya. Berikutan penubuhan semula kerajaan di Irak pada tahun 2005, pengaruh Soleimani diperluaskan ke dalam politik Irak di bawah pimpinan mantan Perdana Menteri Ibrahim Al-Ja'fari dan Nouri Al-Malik. Ketika itu, Pertubuhan Badr, sebuah parti politik Syiah dan pasukan paramilitari yang digambarkan sebagai proksi tertua di Iran, menjadi cabang negara selepas Kementerian Dalam dan Pengangkutan berada di dalam kawalan sayap kumpulan politik bersenjata. Berikutan tercetusnya perang saudara di Syria pada tahun 2011, Soleimani mengarahkan beberapa militia ke Syria untuk mempertahankan kerajaan Assad. Semasa perang melawan ISIL, Hashd al-Shabi, pasukan penggerak populer, yang merupakan unit paramilitari Syiah yang disokong Iran dan sebahagiannya jatuh di bawah kawalan Soleimani, telah bertempur di samping tentara Irak untuk mengalahkan kumpulan bersenjata. Mohammad Marandi, Ketua Pengajian Amerika di Teheran, berkata peranan Soleimani membantu dalam mengalahkan ISIL menjadikannya wira negara dan syahid di kalangan rakyat Iran serta negara-negara Timur Tengah yang lain. Soleimani dilaporkan keluar masuk negara itu untuk membantu pasukan Syiah melancarkan serangan militan ekstreme. Major Jenderal Qasem Soleimani, Ketua Pasukan Quds dan pegawai Revolusi Islam, telah dibunuh pada tanggal 3 Januari tahun 2020 berikutan serangan udara oleh Amerika Syarikat yang diarahkan oleh Presiden Donald Trump di lapangan terbang antara bangsa Baghdad, Irak. Beliau adalah seorang komando yang ditakuti dan disegani. Beliau seorang yang berani, berkarisma dan dianggap sebagai wira serta dikasihi oleh tentaranya. Akan tetapi Amerika Syarikat melihat Jenderal Iran ini sebagai seorang pembunuh yang kejam. Pasukan yang dipimpin oleh Soleimani yaitu Pasukan Pengawal Revolusi Quds adalah sebuah unit elit yang mengendalikan operasi luar negara Iran. Amerika Syarikat menganggap organisasi ini adalah suatu pasukan pengganas asing. Pentagon berkata Soleimani dan tentaranya bertanggung jawab ke atas kematian ratusan anggota perkhidmatan Amerika dan gabungan serta mencederakan ribuan yang lain. Menurut Donald Trump, Soleimani merancang serangan ganas ke atas diplomat dan angkatan tentara Amerika Syarikat namun tidak mengulas lanjut mengenai dakwaan itu. Kita baru saja memasuki tahun baru Gregorian 2020. Orang-orang saling mengucapkan selamat dan kata-kata berkat untuk doa pengharapan akan suatu tahun yang baik. Semua orang berharap untuk sesuatu yang baik. Namun di permulaan tahun ini kita justru dibawa untuk melihat tanda-tanda zaman yang semakin dekat. Sebagaimana telah dinubuatkan ribuan tahun yang lalu oleh para nabi Alkitab maupun Tuhan Yesus sendiri. Dan manakala kamu mendengar peperangan dan kerusuhan, kamu tidak boleh digentarkan.
Sebab seharusnya lah hal-hal ini terjadi lebih dahulu, tetapi kesudahannya tidak pada saat itu juga. Bangsa akan bangkit melawan bangsa, dan kerajaan melawan kerajaan. Luk bab 21 ayat 9 hingga 10.